Lagi di borok he. I am kung fu man. 3 lakh taka rang tongo 3 lakh. Iko. Oban dam tongo tabok 2 lakh taka. Chai naik na test khai naik na. Kaza. Yang tu ki ang kena nang ki. Hai no hai lam songono jotono ani katal blog tini hingke ang bor thangmani bagay asagri katal rok chumui ko tiar ungjak nok saideman tini hingke ang cholingta thanani bagay ko tiar ungi nokhorka ang saisung thangai dongo tai ke bukurui ani logi wo iko hingke tabuk cholingta hinjago sorry amtoliwo phaisok paika amtoliwo te passenger na singi tongo ta hingke passenger bo pungkha hingke ba tabuk sini gari iko thangi tongo cholingtani cha bagano sok paikha hingke norogo ba haikeno puila simi paithak jora joya kare ano logiri tongni haikeno te video no nai tongni paithak jora Nang ne thanai? Ha? Tabuk hingke cholingta bazar sok paija iko babasani gari o thangsi nai tanogo yang nasidi Ani channel no subscribe kari di do like do kari di je ang video upload camera on lagi tako di hello borok lumaya ko iko khasung ko Andrea bura ang tagno phaisak pajak Andrea bura ang may bamjak tungo iko bini agini video ba agini photo rok nai do mo gangke Andrea bo je somoy 1 mas 2 mas wngkha phru ang bono video khaimani ta phru ni chehara bai tabuk ni chehara narok bahai nangjak sadi do hangkai tai mo gangke bo je somoyo 4-5 mas wngkha phru ta mane bini sako dur rok habui ekdam naithokmani jora ta hangka ango bahai keno agini memories rok no oma hai keno nai tongnani musung hangke haini bagai ang norok no bo kisa share khairi kata ang je hangke mo gangke bini photo iko ta 4-5 mas phru no hangke mo hangke himmaya ni sikang himmana ni wngkha a jora o bin ma bono mai tugui chari ton man jora o ang bono photo buina rangmani ta hangke ano kwbangma tipsi photo tongo hangke mo khe bai ni bwsajak bai kotor ni bwsajak bai Andrea ta borok kunui tei mo hangke tabuk ni Andrea tabuk ni chehara bai agin chehara mida mili norok sadi do hangkai bo ani bag no tamjam jani khonogoi tongo ang bo cherai tongoni saimani se bin bagi chajaknai manei rok sujano pai tujakliya hangke ba rang rok danai tuk tongkha sido bag khonogoi hingke ang no phaipe khatai video rok khlaijakliya iko cholingta bazar ni ri paite himnai ri meter ta hangke obo 1 meter o 100 taka mari o phung kaham jotono haina hai hangke tabuk ang muisong tongo thaborjuk tei sinde rok kwbangma no sapoljak ta aro ngate musangka gudok khainani iko phungni mui rok tamo rok hangke muya tai milok banta baksakai lobonda no sangkai milok banda no amai maisa mani bohok busaka moso buyokha tumphla suka hakela tongnai Khukte top kalai ri tong do haike. I tonga Haike srapsa tongka ham thango. Nangla sibo sia. Tuita nangdi. Anya sidra suka Nang sa sidra gamadik se. mo soyok suka markai bakha buku pura tongplai ka keram che lagi di borok he I am kung fu man. che sidra mani Ane ra khobai na fe. tadi ang khobanya nai Ro. 3 lakh taka rang tongo 3 lakh. mokol bai nunu khnani mokol bai 3 lakh taka ngase phimani ha Ro. ngase honni da 3 lakh taka nunu khna 3 lakh taka tongo nai ni de. Nai ya. Pede. Iko. 3 lakh taka mana? Asisuk sih. Borok he
500 টাকা স্কাগলাক Phunung way de. আর দে Wow. এই আর নি তং ইকো আর 2000 তং মনে নো খামা মামা Mo se bindang khati mani phu. No bai khata. 5 টিকি অল কারেন্সি নোট 786 অমনে দাম তাবক 5 লাখ টাকা তবু সে আং ফালিয়া Mana nyang. তাই কাইসে ফুনুংনাই নরক ন ইকো অম 200 স্টার মার্ক নোট 786 অবন দাম তং তাবক 2 লাখ টাকা Mana তবু আং nyang. ফালিয়া Aw, cái này. নরক অবহাই রাং মাংখা কা আংবা কন্টাক্ট খাইদে স্টার তঙ্গো 786 এবা স্টার 000 অবহাই তংখাংকা আংবা কন্টাক্ট খাইদে কাংসান নোট নি 2 লাখ টাকা রাং মান Asal nang 2 lakh taka hangka mono phalen nang 2 lakh taka rang na oi bufru no nok rok tak si kamu. তাই কিসে দাম বাড়ি গ্রা থংনি তঙ্গো ও ইকো ইকো যেমন অমহাই অরকে স্টার করে স্টার ওয়ালা নাংনাই 000 লাস্ট কিন্তু অর স্টার না নাংনাই অমকে স্টার করে Mo ke es sibla. হ্যাঁ অমকে স্টার নাঙ্গো স্টার সারা খাই ইয়া নরক হাইকে জাত নোট মানেই তংখাংখাই কন্টাক্ট খাইদে আংবাই Hingke mai chabaya konai tabo dukano thangna jorang khangke ba dukano thangka ta hingke ang thangnai blog no no koi chai phunung gedi ba hingke a koi chai phunung ani kaham ke nong no ti sawi phunung jagli hingke tini ke wan soka norong no kaham khai no ang je koi sanamani abo phunugui risiwa no nei norok ba share khai na nei ang hingke tabo eko koi sanam tongo ang tam rok sana tam rok riwi cha norong no eko phunugui rikha belina nai thak toka ang koi bo sanamai tongkha ang koi cha phru o baba elhima sayang kyang ke ekdom koi cha ha haing tiga ta mane bahai rok motom ya khai aram nang ta hedi bana bahai motom khai cha aram nango ke tabo ang koi no sai na sinai ta hingke kaisa a sok pai mani do mane tuima wa aram mani ta bage a phu mane bangla ko bang ke bage mas no ta bage mas ang ke bage aya di bana hingke chin ko bakhe to tam hingka ang sai malia sida a kotoma pura ke no bunai nai di bu sok ta Sare pasta baji kang kai no dugani ang noko phai pekha risumna hinai tai tam kai tongna mana salbutha kang ka ba risumna hani noko phai kata kobun kiting ni bagai ri pai tu yati ba bin bagai ri tukra khaksa raina khamo bono map khai ta kobun no hangkang ke mo te khaksa no hangkang ke ang sadrok pano girja thangno ni bagai rogo top rok subina sinai ta ke mono tabuk ang supnai raile pai ka han suja ka plan ka raina hata iko hano kono design garib kobong ni to tam design tongna bana suja ka raina ka mono tak suja ka no subina gra nai ang iko ani kobong subai ka khikra khangke kapla khari ri khai ka ge bokhara khangke khaja ambo pen buduk bai se khaire ri soi ko khajo ya to khi ang khona na o khi oro ko mangse tulani busli mangse hi budul tulani busli mangse oro nalai thaka sari ani kobong Cadbury chocolate chai ne gana taste khai ne gana moto Sisik baik.